warahmatullahi wabarakatuh. Papa Syed Alun Mamandu. Nyo na pertanyaan dari Abu Syik ke urang drone. Abu Syik kena temanyong diat. Kena temanyong diat bak urang drone ban Bandung yang nonton video don maupun maupun anak murid gure-gure malim dalim yang don ingin kena temanyong sagai bacut. Kena temanyong dah bacut. Abu Syik sabe-sabe di saat Abu Syik pegat video, sabe-sabe Abu Syik dimohon doa ba Allah menyo Abu Syik masalah. Semoga Allah berlaknat atas Abu Syik kanya. Sabe-sabe dalam video Abu Syik, sabe Abu Syik ungkapkan. Kanya. Nyo na jawaban na soalan dari lun urang don baik ni jawab. Jadi pakon ulama-ulama suhu laknat tilah jino rata-rata kenong penyakit. Kitlong jawab dia. Pakon rata-rata ulama suhu laknat tilah kenong penyakit. Pakon. Kitlong jawab dia. Bi jawaban dia. Pakon. Nyoban berusaha lom tilahap laknat tilah ban berusaha kejadian dia cek tulung. Yang tilahap laknat tilahnya dia cek tulung berusaha. Tulung ruang ni alih karap mati ka bungkuk ni. Yang kaya mubat lom. Ngan si Ruslan ngan bupati yang jih angke yang jih petebit ijazah palsu ke si Ruslan. Yang Ruslan birin yang jih ijazah palsu jih petebit. Yang petebit ijazah palsunya nak ke bang lahap laknat tilah mudi mesra ciut tanyong dia. Hoka media yang jino kaiboh ka dihapus. Ciut jat tanyong dia bang lahap laknat tilah. Dan menancit ulama-ulama lain. Pakon jino rata-rata ulama suhu laknat tilah kenong penyakit. Pakon. Bacut sakit puplung leu Malaysia, bacut sakit puplung leu Jakarta, bacut sakit puplung leu Singapura. Ya, pakon. Kitlong dia, pakon Allah hana laknat atas lun. Niopre. Ya, tahun 2008 lun hina ulama suhu laknat tilah. Tahun 2008 sehingga tahun 2010 belahnya lun hina. Gohlom pernah Allah gebi bala atas lun lom. Tengok tak pegang video, tengok di telefon. Alah, sedram tu. Jadi lun bersampo, yang pelai jawapan dari urang drone sidra lun, soalan kana bak lun tanyo, pakon ulama-ulama suhu laknat tilah kenong penyakit tabi-tabi pakon. Pakon. Pakon, cin pelong jawab dia. Cin pelong jawab dia. Nepegah ulama menyo ulama yang lon khun ku ulama warih nabi, kajamun kagerhom laknat atas lun. Kajamun kagerhom laknat atas lun li Allah. Menyelun masalah. Melainkan yang lun hujahnya, yang lun hinanya, nakuh pelte kafe-kafe Mesir Bandung. Ulama-ulama yang kerja kebu hidung, yang lun hinanya. Dan di setiap lun mendoa, mohon doa ba Allah, sabi-sabi Allah kekabulkan ba lun. Kelun. Kekabulkan doa lun li Allah. Agustus berusaha, nalun pegat video, nepreh 2 rotuk sabah-sabah kenong penyakit atas ulama kanya. Menjelang 2 minggu abu mudi lahap laknat tilah payah operasi mata. Kanya. Nyo pekon. Nyo kalon lom, kalon temui lom berita, bak Facebook si Ruslan Bupati Bira Nawai. Yang Bupati Haram Jedah laknat tilahnya yang Bupati ijazah palsu. Si Ruslan yang dijabut lalai bak dayah mudi mesra. Dikarenakan si Ruslan yang anggota GAM, jadi wate masa damai yang bajingnya ditemui duk ke Bupati yang petebit ijazah palsu nak ke bang lahap laknat tilah mudi mesra. Ciu tanyong siap. Hoka medianya. Ciu tanyong dia bak bang lahap laknat tilah hoka medianya. Medianya kan terbukti bang lahap laknat tilah urung petebit ijazah palsu ke si Ruslan Bupati Biranya. Baik coba-coba dumpu dah dumpu. Dumpu dah dumpu. Tanya tak melindung bak Allah, hana pulai tak melindung bak penguasa zalim dan bak ibu pertiwi. Kiu tanyong dia. Dan tolong jawab dia, pakon ulama zalim, ulama suhu laknat tilah jino rata-rata kenong penyakit. Pakon. Kitlong dia pegah. Ulama jamun gem zikir sagai menyo sakit. Gem zikir maupun geun Fatihah mesti krek 2 krek, alhamdulillah. Gecok pulang penyakit. Tapi ulama suhu laknat tilah jino rata-rata payah operasi. Rata-rata payah puplung leu Malaysia, rata-rata payah puplung leu Singapura kan. Nang dukon, nyampat kadali ne kalon urang drone mantong hanan sedari mantong ne mengakui nyan ulama le urang drone. Mantong ne mengakui ulama. Tiban kadali pedeh li Allah kenyataan tapi awakkah binatang laknat tilah kedung cit mantong ka mengakui nyan ulama ke. Bahkan na yang pegah menyohana ulama mama kana so penikah. Mah lu pegah apa? Yang ulama zalim jino pengon abu teming yang tuhannya mentong tuha kedua urang sike be. Nah kedengo. Mentong ke tuha urang sike mentong ngon ulama zalim laknat tilah jino. Mah lun begah. Jadi hana sebanding. Baik sagai-sagai nasu mio hana ulama hana so penikah kedua urang sik. Urang sik lon lebih tuha daripada abu haram jedah jino. Baik salah urang kah awak do ke. Ilon kuturi kitab suci Al-Quran kon melainkan bak gure, melainkan bak kedua urang sik kuturi. Kuturi Quran ilon bak kedua urang sik. Kon bak gure. Hana lon jak gure lon nak ke kedua urang sik lon. Jadi baik sembarangan awak do ke pegah haba bangai. Haik ke tanggung jawab putai ke pegah haba.
Jadi hana suah ya bahas yang pelai lon temenyong ino. Pakon ubina ulama-ulama su laknat tilah kenong penyakit. Di saat kenong penyakit puplung leu Singapura, puplung leu Malaysia pakon. Cidlong jawab dia. Punya hana kesadari. Ulama waris Nabi, nya betul-betul ulama yang taat kepada Allah. Munyo sakit, munyo kon pulih kecok pulang ya Allah. Han kebah ulama-ulama ta'alim, han kebah ya Allah. Atih rung dunianyo. Karena dunianyo na ke tempat persinggahan urang maksiat. Maka Allah han geriza panjang umum ulama-ulama waris Nabi. Kecok pulang ya Allah. Yang ulama-ulama jahiliyah ino mandum panjang umum. Kenong penyakit sakit jantung, hana kenong penyakit alergi, kenong atih hinong, hana kenong atih hinong, kenong atih keluarga lain. Pokoknya bala gebi tetap gebi bala le Allah. Tetap gebi bala le Allah atih ulama-ulama su laknat ilah. Hang kenong atih ji, kenong atih keluarga ji, hang kenong atih keluarga ji, kenong atih hinong. Inon kalan contoh hino. Jai that ka kepada bala le Allah, jai that ka kepada dalil le Allah, tapi urang dron mantong nerangkul mantong dijek pegah nyan ulama nauzubillah min zalik. Ya Allah ya Tuhan lut. Ho iman ka. Ka gure urang dron ka ulama zalim urang dron ka pegadai iman bek le ikut tetap. Ikut ulama yang pegadai iman. Alah, polong anak aku tahu pegah urang dron. Watai long pegah kamu pep nak khili gelung barang kapu. Padahal sadari ke dron dan rasakan ke dron. Cuma hanya jid ungkapkan urang dron. Bahkan balik fakta nu hijah lun, hina lun, nak lun, nu fitnah ke lun macam bago tapi sabah bukti hai laksanakan hai nepu buktikan bak lun. Ya. Orang kapu je nak pegah. Tapi hana pupu. Hana pupu tertrimong, tetap tak sabar. Yang mana? Yang yutlong jawab tiat soalan lon pakon ulama-ulama su laknat tilah jino rata-rata kenong penyakit. Pakon ulama su laknat tilah jino rata-rata payah puplung operasi mubat gede Jakarta maupun Malaysia. Ulama jamun hantam dagalon. Karena ulama jino jai tak dipaju peng diba. Maka yang pegah yang ulama yang pegah jit taubat ngan peng sabu-sabu, ulama yang pegah pahala kredit macam-macam ulama. Ulama yang pegah jit tamu politik dalam bidang NKRI, demokrasi, binasyid, macam-macam kena kejadian. Bak peng. Munyo ngempeng, baik tak pegah rakyat biasa ulama zalim awak draw ke nyan dipupor ke piah. Yang ulama zalim awak draw ke dipupor ke piah munyo bak peng. Maka daya bebe daya awak nyan ya pegau bisnis. Pegau bisnis dicok nak murid pasal katruk bak thon puo ho. Hanya bulan puasa cukup tenang ate yang ulama-ulama zalim dino. Padu murid bedro nak murid jok amplop tu tapo yu puo gedi ku kampung yo minta sedekah. Nyan buat ka ulama-ulama zalim dino. Han tip ngompeng dana proposal yang dipilih penguasa zalim lebih peng tapi sampai atin kejuk peras lom rakyat bangsa Aceh. Bahkan tajak bud ino payah pakai wang muka. Pu gepap ma ke lagi ke jak kuliah. Tajak bud payah pakai wang muka. Menyo lewat 6 juta wang muka nya tambah 5 juta tu ni nak kedudukan. Yang ban-ban ka malam daya. Pu dia pap mai sedekah gok bi dicok belau lam daya nyan. Pu hana ada dumpu dah dupu ka. Pu lama aja munyo. Ikhlas hati bak gepuno sedera bak gepuno umat Islam. Ulama jino Bandung utak pengnya. Maka laknat gebi sabah-sabah di Allah yang kenyang. Hana sadari loy mentong. Tak pegah pu dah pegah sama ban tabal lagi dah pegah bak dengo si. Anu ji yang putih bengih-bengih kelung putih anu korupsi du mo. Putih ase-ase yang kerja bak penjajah berhala du yang bengih kelung. Munyo urang berdasarkan asli Aceh hana bengih kelung. Betul ipu yang lun pegah. Cuma ase-ase yang munafik du mah. Yang bengih-bengih kelung putih ikut Abu Bal'am du. Kau ulama pu koi mai. Yang dong-dong bak pitu pengusaha ngon bui lun kacok bui dua boh, kacok ulama dua doh. Toh kau pilih bui. Yang ku pilih bui bapih buinya menaji. Ketimbang lu jak pilih ulama-ulama su laknat tilah yang kau menaji. Lebih bak naji ka. Kau kabeh musyrik. Kabeh murtad. Maka menyo buinyo tacok tak sama. Kahleuy naji sebab. Ya, tapi saya palih je ulama su laknat tilahnya. Yang ubena dipehancur akidah bangsa Aceh. Keseluruhan bangsa Aceh dipehancur oleh peti ulama-ulama zalim jino. Pu pegah syariat Islam ke du. Ya, pu syariat Islam pu koima ke dilok semua ko tak jai kelab malam. Wate di pegau razia siap tegai pegau razia. Wate pegau razia, wate masa pegau razia segai ditu. Habis razia pu kalom. Yang disco hana ada dupu-dupu karaoke macam menancik di Bandar Aceh, rata sago, rata simpang pelosok but maksud. Tempat minum marak lempah jai di Bandar Aceh. Hana so cegah. Tak pegah syariat Islam ke. Okey buntut uberaya ikut Baitur Rahman Masjid Bandar Aceh deh. Uberaya. Yang toke buntut pakon hana so pinah. Togel murajalela, PUBG terlarang. Lambrut mana dum. PUBG terlarang, maksud rata sago. Pu pegah syariat Islam berlaku yang mah ke fakir miskin kan yatim piatu yang berlaku syariat Islam. Syariat je yang mah ke. Yang tolong bertempo dia, tolong bi jawapan dia. You jawab tak video bak berang kasau je. Pakon ulama su laknat tilah jino rata-rata kenong penyakit. You jawab dia. Pakon rata-rata kenong penyakit. Pu akibat tegat hak payu riba, tegat hak payu proposal. Ya, maka gebi laknat li Allah. Pakon Allah nak laknat atulun.
Lon urung tenak awak kah? Pakon. Pakon Allah kabulkan doa lon. Pu yang lon pegah Allah kabulkan, punya tali Allah. Punya tali Allah. Pi mentong kaje pegah lon urung hina ulama, lon urung caci ulama. Lon hina ya, lon hina ulama. Pelebek lon hina. Punya pelebek lon hina, yang hak cok, yang hak, yang batil cok singkirkan. Maka hana busik tenak. Nyo yang hak ka kepejampu, yang batil pi ka kepejampu. Kala ge bui, kapake semen. Semen ngonano wajib mado-ado itina. Ya, pucit teman panjang ilmu. Ilmu panjang yang ma ke iman ke hana. Demi proposal peng, demi peng lumpu ka pegala ke yang berut ma ke lo. Pegahnya pegah je. Ulama je yang pap ma ke dum. Ulama haram jedah dum. Ulama kabeh je ke bui dum man. Nah tenang hati ni, hana tenang hati nak lon juga komen hana pupu. Ilon ci urung trimong hujah urung drone. Cilon ci urung lon trimong fitnah. Fitnah gurei awak kah cukup berat menimpa babak media. Hana tinggal bilo. Yang fitnah yang gurei awak kah tebarkan yang bab media Mudiatul Fatah. Mu tinggal kuta. Kulawang tapi fitnahnya. Tenak lom, tenak je mu dua bego ke je tenak ilung hanang tinggal aku nya. Aku kem ke dro aku. Aku kem ke dro aku ni ku ba. Moga je memang ku ba trimong nasi berita ba. Yang pegah aku sampo dia ba ulama aku. Cina duk dia nepur bincangkan dia. Pakon ulama-ulama jino kena penyakit du mata tego. Kenong li sakit li dada, sakit li tulung, saluk li anu mata. Kau ji macam-macam penyakit ke bila Allah. Kena but maksiat tegadat dia cek. Yang pertimang yang pegot pi rangkai kemaksiatan syariat Islam pi, makanya lagi bu bila. Yang ban kadu takalon. Nyona na ulama yang sambut Menteri Agama Sonan Sifakrul Razi berusaha sonan ulama yang hanalun kalon pi. Nyana yang sambut yang ketua bening. Yang ketua sonan Menteri Agama yang si Fakrul Razi urang lapas haji sana. Yang urang lapas haji keturunan Minang, kaum asli Aceh. Nyana yang sambut kedatangan Aceh nyana. Nah ulama Aceh yang sambut Menteri Agama alih tawahu menyo Simran Paseh ciji jika lagi Aceh. Anam ci dah pegah. Hoho yang iput angin ni pupo. Yang paling ajaib kata depunya Menteri Agamanya urung sesat. Kata depu Menteri Agamanya Nasrani. Bah piji mengaku Aceh tapi ji kaum asli Aceh lahir takai dia Aceh tapi keturunan ji Minang Bandung. Yang depu urang lapas haji kaum hana depu. Jadi sambut dengan kemesraan, sambut dengan kemuliaan lah di saat terus kedatangan Menteri Agama laknatilah Menteri Agama Nasrani. Sambut, begot nak sambut. Ambrut mana? Nak perleh Bandung, akidah bangsa Aceh nak hancur. Agama Allah nak perleh sinan di Teramo Mekah. Pegahnya pegah je. Yang na raya si tongkok terhule UBB raya. Serban UBB raya terhule dayah UBB kapal nak murid baik. Tapi taboh hukum Allah yang diterapkan di Teramo Mekah. Ubina ulama Aceh je yang lulun tebut-tebut na pu abu teming, pu abu paya pasi, abu kuta keruang, si teman doke ke beu, ciu jawab dia. Puna di antara saboh hukum pot Allah yang betul-betul menerapkan di Teramo Mekahnya nah. Ci cuba kita nah. Menyuhana berarti baik bangga-banggakan syariat Islam hana tuah. Menyu mentang ketunduk ke hukum berhala undang-undang dasar Pancasila laknatilahnya baik tegai-tegai kamu mengaku dro ke Islam. Nah tengok. Tahu mentang yang hana kafe hukum demokrasinya, yang hana harum hukum tahud berhalanya, kon umat Islam, melainkan umat murtad. Umat yang kajahiliah nak pulte urung pekong-pekong hukum berhala. Kon umat Islam. Umat Islam tetap saboh ikut. Umat Islam tauhid harga mati. Kon NKRI harga mati ya. Yang pulte kaum munafik itu yang pegah-pegah NKRI harga mati ya. Yang pulte kaum jahiliah. Jip nak kafe laju hana pupu hana Malaysia dengan Allah. Ilon Bandung ku kafe nama yang pekong-pekong hukum berhala, ku kafe di Bandung. Yang hana harum hukum tahunnya ku kafe di Bandung. Kibar najelah lum pegah apa? Bak video lum pegah apa? Mempluh ribu urun nonton ya. Najelah lum pegah apa? Lum kafe. To so mentong yang pekong hukum demokrasi tahud berhala. Kafe ya, kon umat Islam. So mentong yang kadang-dong bak pintu penguasa you pilih bui tegut, yang tabanci kaum murtad. Kamu ho. Nah tenang hati nak betelung pegahnya. Menyo hana tenang hati nak nak julung hana pupu. Lon siap lon trimong hujah cacian maki segala macam dari urun drone. Syukran alhamdulillah lon trimong. Hana bengih. Hana bengih kerana lon hana bengih dengan urun drone. Lon bengih dengan ulama su laknatillah, lon bengih dengan penguasa zalim, lon bengih dengan pemerintahan. Lon hana bengih urun drone dan lon depu urun drone menyayangi, mencintai ulama tapi salah ulama yang mencintai dan disayangi salah ulama urun drone. Nya pulai bunuh tri ulama. Yang pulai bunuh tri betul-betul ulama aja utanoh habe di. Utanoh habe aja. Ideh mentong ramai urung malim. Menyanjak betong gede. Buat tempat dengku bantakiah. Ideh mentong yang betul-betul mentong taat kepada Allah gede.
Yang dua buah tempat yang jejak menuntut ilmu. Jadi hana suah bangga-banggakan dengan ulama-ulama karismatik, ulama aswaja asli warisan Jawa. Hana suah. Urang drone ka di klabe. Urang drone ka di pahancur kidah le ulama-ulama zalim gino. Ka di pahancur, di perusak. Tapi urang drone mantong hana sadari cik ceram tuah mantong bangga-banggakan perbuatan ulama zalim laknatillah urang drone. Mulage sang kelun. Melagi sang kelon perkiraan urung drone lon pendeta lon urung dibayu li kafe lonyo lonjih nauzubillah galon pernah lon urung lon dibayu li kafe laknatillah ba galon pernah bapi tuduhan urung drone macam-macam gelon lon hana bayaran sapu dan lon konsider pendeta astagfirullahalazim pesosoh gede ya Allah mentong lon tri ucapan mentong lon jut syahadat ceram tuah bek tagasakan tuduh lon yang kongkon urung drone hana bukti hae na buktikan pu yang kalih menimpa hujah hade lon fitnah hade lon hae na buktikan ceram tuah. Hai nak buktikan tuduhan palsu urung drone macam bagawa gelon. Hai nak tanggung jawab. Jadi baik ikut-ikutan gedenya banka ulama dua buah bagi sira bah. Ulama waris Nabi. Nyan ulama yang peleta sayang, nyan ulama yang peleta bila. Tapi urung drone ulama waris Ibu Pertiwi yang sokong le urung drone. Tho mentong. Tu nama yang kadang-dong bak pintu penguasanya ban Bandung kajiut ke ulama waris Ibu Pertiwi. Ulama jamun pijut-pijut. Sabi lang kalut pujo rabana ulama jino tembun-tembun gaduh di ekren istana raja nya kalon geron nyaw pekon pu yang lon begah. Nyaw pekon. Baik bangga-banggakan bertauhid. Kepu teman je tak bertauhid nanti je mari pekon hukum po Allah. Kepu teman yang je bertasawuf dipujo hukum po hukum agama. Yang berfikah di merupah harta anu bangsa nyaw pekon lon begah. Nyaw pekon. Mendung yang perteh iblis menteri Bandung pegah-pegah do ulama. Masa Nabi mentong hana gemaku doh hana gedepu banyak tiro rasul tapi ulama kai jahiliah jino je pegah doh ulama. Kini coba fikir yang tahu yang batuk keringnya nang Bang Min. Yang Bang Min yang batuk kering yang peharum biengan kan? Yang Bang Min yang batuk keringan. Yang Bang Min yang kan doh sendiri kan yang kagak murtad. Nanu kandung doh ke hana ganggap dia nu. Karena nu dilarang handi bi masabah doh dalam bingkai berhala tapi bahkan Abu Tamim yang geun kan doh kah murtad. Padahal kau yang kamu murtad karena anu dilarang handi bi pasabodro dalam bingkai berhala. Yang Abu Tamim yang pijuk tu dalam batuk keringnya yang mengaku doa ulama kan? Ya kan? Kau ulama lagi mengaku doa aja. Nauzubillah min zalik. Ya Allah ya Tuhan. Dia mengaku doa ulama. Masa Nabi Panggule sallallahu alaihi wasallam sidro rasul, sidro yang gebi kehebatan oleh Allah tapi hana gedepu doa bahwa sidro Rasulullah. Hana gedepu. Ya, tapi drok ba ulama baneng gino dia mengaku doa ulama. Ya Allah ya Tuhan. Iban ka jahiliah urang. Kabe tanoh, ka batuk kering yang tinggal badan kurus kering lagi nyo. Tapi dia mengaku doa ulama. Kayu jak dia tanoh habe ubena ulama zalim yang lun hujahnya. Kayu jak dia tanoh habe gedi. Yu jak dia ubena yang lun hujah ulama zalim ya. Yu jak dia tanoh habe di. Kayu jak dia. Geje jak. Bak kubu abu tanoh habe ci yu jak dia. Yu jak ikrar siat. Bena ulama zalim, ulama yang kalun hujah-hujahnya ci yu jak dia. Dia jak. Han dia jak ci dalam tuah. Handi jejak laknat juga bila Allah menjadi jejak pak buah butan habe. Kenapa kau lun begahnya? Karena ulama sulat billah jino jaitat kamu salah. Jaitatkan yang publo agama Allah. Maka handi jejak. Yang bina ulama zalim yang lun tenak-tenak ya. Handi jejak. Sampai na undangan gede. Utan habe. Jejak kunjung digogo bak kubu gure tu. Ti jejak pulih. Handi jejak ceram tu. Handi jejak yang ulama zalim jino pu si temim. Pu abu paya pasui pu tinu anti walid nu kameng landuk pu si sonan pusi lahap laknat tilah mudi mesra menyebang lahap laknat tilah mudi mesra ti kalau biubut nalung le gurelon ki tanyong dia nya walet nu janggot kalau tarik gelake tarik kiban lam lun begah ba bahkan ketenak mai bina ulama zalim jinuan pegah ulama nyu ulama je yang berat ma ke hidung cok ulama ya cok ulama bet tua ke kalau kejep ih hajaro dua nu nak tamong surga ke sebabnya ulama ke wakah Ike harum kumnya lagi yang kau murtad ding kau anggap lemah. Kupu kafe lagi ulelon lah. Kupu kafe. Nah jelas lu berapa? Ngena busiknya baik moyang-moyang ngena wak lawum. Jangankan manusia harimau ku kalung menyokam kalung. Menyokam langih. Oke jelek-jelek. Hana jelek-jelek. Bukan jut menan terima ngasih wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang ingat pesan busik you jawab dia pakon sakit. Ubinha ulama zalim jino pakon sakit kena penyakit.